Bendungan Kampaniru, Lampanapu, parah. Amin gue rola ya. Amin jam 4 Oi, selamat pagi, oi, selamat pagi. Ini wah, kena be. Banjir PLBN. PLBN banjir. Burak rata mana? Jembatan Raibura putus bagi dua. Lebaran ya, lebaran kita. Ya, berdua. Lantas sudah informasi kan? Lantas sudah informasi kan? Lama. Kalau bilang iya kan? Rumahnya habis itu dia ada itu kita lihat tadi. Aman. Pak Lambir. Besok baru ini. Lambir betul kan? Jadi kurang tahu kan? Sinyal tak le jadi. Ibu Teresa IKP kan Pak Meora. Ini banjir nih kata soalnya tahu mana jalan mana got. Woi ini ngeri ini. Ini jalan salak nih, jalan air koron. Contoh mana yang got, mana jalan raya nih. Wah ini sadis betul. Oh ini Pak, ini hati-hati karena di atas leh.
Vailingo peti biar mak di kamera khawatir nih bapak. Ah, pas banget nanya kok. Tapi ini jaringan mati amun apa? Oh ini yang jembatan yang di atas ini. Iya. Coran bisa nak bawa ke sini. Itu bawa ke sini. Ya ampun. Oh, otot tangki lagi Pertamina. Iya, auto Pertamina tuh pulang nih. Ini barak tentara yang baru nih Oh, kantor desa apa? Yang pon ini kah? Tadi akan toilet ini. Berani ada yang berani. Depan gua sih sampai dari motor jalannya di sana tuh. Ya. Wih, kembali ke dulu nih mah. Kalau turun bisa, kalau naik bisa.